berta nampak lampon peprang kardom karbiang long. Tike nias ke lang arada tumpan nili berta tanbang phi moromi phang chupi pensi a berta nampak lampon pom. Pini pherang ke pen nangpale berta arjupon pamisinang. Tiket news kelang abang pu bang pidon pantami nilitum tiket news in pen kardom pajirlo non nilitum ke dubom la ke dak dongka ani pipu anglong long sidolo adak inu dabang pu alangli ke klem tame cepaduk pik harlong ke theng penlok se alangli kai Chepareng la puson ase alangli ke klem cepaduk ala bang pu pen le lam the arjupon sinang la sin nilitum tiket news in pen ke la puson ke klem cepaduk mate Karbiang long Arlonk ke thek la puson abang pu tamban kai ke tame rada theng du ke ban pan sin nilitum chesik dinglo ase alangli korde hin pele lamthe arjupon suna tangde nilitum alangli dung sidolo lasi alangli hin pele lamthe sisini mate alangli kai lamo le arjupon suna tangde nangli men koson churo la tiso ka ke chiner tum mangkhongri pa nilimen ke janjorti mungpu tangde nangli hem sarpi sarbura la pusan dolama sarpi sapura la dola tangkring la tangde nangli rong nangke than dun ma nilitum tiken yose ahin aphan nili rong ke ramsing rong nang sido ramsing rong dong kamukam nangli Kacharli bombe konala nili chari bama Rubindranath Tagore University ho jai Kacharli bom kon nang deng pining become 6 semester lo final jam pl lo nangli ladak harlong ke theng bom along kon ningkan dupo pening pen 2 years dolo 2 years ningkan kreni dolo pining ningkan kreni di tangte nangli la ningkan kreni theng det pen ala bangso harlong nangli ladak chongdat dun det pen nangli ladak chongdat bom mahut kopini kasik sak la puson doma mate la amek chero ak thola puson ke phodo lo manangli amek chero ak piu ke do lo la iri lo ching dat ak ho ke ching dat ak ho harlong re amanti ai do pik na ching dat ak do lo tangte nangli la harlong ke theng long arni si theng det pen nangli anam ki long bang ko an long lo arni si lo 6 kilo mange arsi hajera ongo e sita arsi trokebe sita chukle mathai hajera ta arnian parliament hajera ave menti lapen lo se kuchulo mane hajera bange arsi faru phot suri si pupe hai arsi trokebe long kai long son lo clement long lo claim clip ran de long le lo tangde nangli la harlong ke jordan po la so anam la puson long le det la puson akisung da dodoma la ke do inu da pondet po Lapen pondet po an chu hangnam po penawango penadigango munisamango penawango puson do lapen tuning dorkapia prangam ponbota nonda long le dolang lapen tuning lo pining lo January chiklo lo December chiklo lo ponbota long le dolang lata long le dolang chu hang bom lo lata dam bom lo nanta nang pipi ana jak ding sita me nang pipela puya lo kande nang pipi la tangte nangli la baso harlong ke theng along mate nangli la so harlong ko son ti ka panghang i ti tilo nang ke thani ma ko pipen ti ka panghang i lo nili tu pang hang i la ke sini la pen ingkine pumbel la hai ingkine pumbeng po ing sekolah pen tipo la si pang i la pen i son mang ke migi thor theng ri po inglong theng riem po theng bang rum po la si migi thor i le migi thor pen si pang hang i tangte nangli tumbang la harlong ke theng pen lok don nangli hem Chepareng la puson ma kalang lo lage la pen lok si chulo aing ti men thu school fee college fee admission ang ton piri choy ang ton la harlong theng nam pen lok lo Chepareng i ongoi bu pe ha iru ni pen pharo phot trok long same la pen si Chepareng i lo tangte nangli ladak sai choklem bom eng long alo nangli ladak ajuda ladak matong kabohama mate nangli hem chedam jui titilo ajoke kaboha bangke ajoke samang ke hem si sam dam da bangke remendu po lage dasi anarlo bangke chutun chudang dasi an cholo nangli nang thani ma tangte nangli hem mithang pen ladak nangli sai choklem bom eng long ko an kache hilolo nili hem pen dak sai choklem bom dim ke kilometer thomla ati tim andi kilometer thom de tangte nangli ke Charlie boy lapen ke nangli lapu harlong de me cho theng don bom sai de me choklem bom tangte nangli Kacharli na thu ko son te nangli apor chipi thenglo ahut pen kam jing khan o bulon te la sabso la college bang
si ini bang dunde de po dak poisa pini kiri ni cingkhan jet belum te dak bang saya sabtu dak bang por cipi po aku putot kuliah duni kam klem ni belum te ada prang bang po la si nang klem dang kam klem po dak ada prang bai thom pli ben pusita bai pli ben thur plut po ada prang bang po dak kam klem po là si hem si dam po si kuliah dam susu lo aku bane kai mat pupe sita ante nangli tum la dak sai dami choklem bom lo dak harlong dami choteng bom lo tamte nangli tum la dak harlong choteng bom madim nangli mithang tum long lema mate kaprek tum la long le bangge dak la bang harlong du chen an mang ke rat long le pu si pu rat long le lo la long le ki mi an bang ke hem phu do dak hem phu la bangge ante nangli tum harong choteng bom matang ka nam ke nangli tum mithang silong wet ma mate kaprek aphan ki pinangi la puson dolang ma Arlonk theng nam mang chelong ve teng lo hala dak ni tum nili tum long adhi nang theng dum tum do li tum mang ge mi thor po panghang po la ache dang theng dum tum atum mang ge mi thoron de la ya dan jil la direct ache dang theng log lo atum han adha thak dak po bangle ting ma de bangle ting ma ni tum dai ting lo la an ve lo pining ge ve lo jog bhan ta ante nangli Kacharli Lapen harlong Ketheng pen kaprek asai kopini nangli keklem la puson dolang ma klem ge son ge ve lo da harlong theng anchol harlong theng pen kules ve lo pen harlong theng lo akapre kam mang ve lo boreng ora saita julon the boreng ora saita pi bang ve boreng ora saita pi sita non political aling ve political background avi pronte thang la long le meti la si litum ke la thang da ve la duk asumenti di si harlong theng cholo ajar abidi ta ve lo lan cholo ante nangli karbiang long arat phan nangli kopini kachuning ridun kangtung la puson doma karbing long arat phan churi kangtung mangke la lo mane bang phi jong si harlong nami pulonte hemi ki mangdo pulonte niliphan khobor na kuri de cha laben kopi harlong ma nei bang nang ripi thek laben nang bi pi thek nai mane bang phi jong si do pulonte ke nai bang do pulonte ni phan nang horum igno contact number bana pinum po 6000692415 la so number la nang kun teng no nili ajar harlong tame nang bi pi thek po to tangte alangli jonjir timung alangli keklem cepaduk pi ka bangphu alangli son thak si ilitum karbiang long arlo la puson tha munit do nang la alangli ke Kacharli dat alangli Kacharli tame do tame alangli Kacharli penchot ke alangli thang awat se long dunde la puson pense alangli sai tame choklem bom lo harlong tame chotheng bom lo alangli oreng awat sai abedet pusi tame alangli aning chepoi pin pen alangli la puson harlong tame chotheng bom lo tangte nasi tiken news kelang abang puang pidon pan tame alangli jonjir timu Akai lamo nangkar judun mate nang kelang dun apon ilum tiken news kelang abang puang bang pidon pan tame churup piklo nasi alangli jonjir timu alangli pon kisung ge po alangli Kacharli bom tame alangli lapu harlong tame chothengon bom nasi alangli Kai lamo nalitum kelang nang pa judun sopon nilitum tiken news in pen churolo Tiken news pen nang pale berta lapuan si kamton iglo kardom